Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Qala ta'ala fi suratil hajj ayat 65. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ardi wal fulki apa? Wal fulka tajri fil bahri bi amrihi wa yumsikus samaa an taqa'a 'alal ardi illa bi idhnihi innallaha bin nasi laraufur rahim wa huwa alladhi ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum innal insana lakafur. Likulli ummatin ja'alna mansakanhum nasikuh fala yunazi'unnaka fil amr wad'u ila rabbik innaka la'ala hudan mustaqim. Masyaallah muslimin, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, monggo kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, dengan rahmati Allah berbagai macam kenikmatan sing diparingaken Allah dhateng kula samangsa. Pertama berupa kesempatan panjang umur, yang kedua adalah kesehatan, dan yang ketiga kemauan untuk hadir di dalam majelis ilmu. Karena majelis ilmu ini sama dengan majelis surga, majelis yang dicintai Allah, masjid yang dihadiri malaikat, majelis yang didoakan malaikat, sehingga kalau sampean sing seneng nyenduki, sing boten seneng ya, sing boten seneng mboten duki, gak seneng iki. Nek seneng ya wis korban kono-kono wis wah penting nek ngomong jek urip mun kadung mati gawe informasi soro. Ya alhamdulillah kula sampean niku. Ya. Nah, kula sopan saya sudah berulang kali sampaikan, umur memang sangat terbatas. Jadi modal kula sampean ini adalah terbatas. Kalau ukurannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah tidak ukurannya Rasul. Di umatnya berkisar 70-80. Ya. Tapi kalau ada orang lebih panjang itu silakan, karena Rasulullah SAW bersabda, khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Jadi sebaik-baik manusia itu adalah orang yang usianya panjang, amalnya baik. Jadi kalau sampean njaluk dawa umur itu mboten salah. Ya Allah, tawil umurana wa hasin akhlaqana bil ilmi wat taqwa wal yaqin wasidqi wasabr wal qanaat wal ifat wal ikhlas wal zuhdi wal jihad dan seterusnya. Kula sampean diperbolehkan kita berdoa untuk umur panjang. Nek saged kan misalnya 100 ta apa, tapi gak dadi gawe. Maksudnya gak sampai 155 dadi gawe, dadi gawe kan
nuntun payune mek napa kae nunggu gabah. Ya. Nunggu gabah ngene latar marang dikeki gothik sing dawa nek kocere ngarep. Nah, terus pitik wedi niku. Aja sampe ngono. Niku urip sing ardhalil umur. Niku umur sing gak punya nilai. Ya, makanya kalau sampean njaluk nang Allah, lindungi ya Allah. Nggih, masalah umur melindungi supaya kalau sampean aja sampe nggih umur cekak ngoten niku aja sampe. Ya. Jadi sebaik-baik manusia itu orang yang panjang usianya banyak kebaikannya. Wis ndak nambeng, wadah gak enak. Ya. Gak kok mesti umur 50 ngoten nek mlebu neraka terusan ya, Pak. Iya. Loh, tapi nanti syahadat nih. Syahadat pas rabito rusak. Syahadat rabi ini rusak, Pak. Iya, makanya turun surat An-Nisa 136 niku itu menunjukkan bahwa iman itu tidak tetap, perlu diperbarui terus. Ya, karena waktu sahabat Rasulullah SAW menerima surat Nisa 136 ya ayyuhalladzina aminu billahi wa rasul dan seterusnya, ini kan akhirnya sahabat-sahabat takon, ya. Karena apa? Karena wong iman kok suruh tetap iman. Ya karena iman itu enggak tetap. Iman itu fluktuatif, bisa masuk, bisa turun, bisa kurang, bisa tambah. Tambah iman karena ketaatan, kurangnya iman karena kemaksiatan. Itu pun aksioma, ketentuan tidak bisa ditawar. Ya, nah ini kan akhirnya kan sahabat takon, ya Rasulullah, kaifa nujaddidu imanan, ya no carane ngenyarno iman, aktsiru min qouli la ilaha illallah, perbanyak kalimat la ilaha illallah, tapi ojo muni akeh tok, tapi pengertiane dan terapane dalam kehidupan dilaksanakan. Ya, nek muni la ilaha illallah gak kurang Pak wong niki. Sampeyan tingali ngene iki wonten kula sampeyan iki. Nggih, pemane malam Jumat wis pendek. Nggih. Lho nggih. La ilaha illallah niku biyen nek jamane enten pondok kula, kidule pondok ngarepe Bisri, ngarepe Dahlan, ngarepe Gusmat niku kan lantar Wombon. Niku diseni kali muridé ya Utsman Sapule niku. Zikir mari subuh sampai maghrib. Saking gak jelas ya dikire sampai koyo muni ngene. Hae saking wong la ilaha illallah ngoten niku. Nggih. Nah niku aja ngono. Sing penting la ilaha illallah kita pahami artinya. Nggih. Tidak ada Tuhan kecuali Allah. Itu artinya, tapi kandungannya la ilaha illallah itu adalah apa? Nggih. Kalau sampean hidup ini kandungannya la ilaha illallah seluas kehidupan. Saya tidak akan menyembah kecuali hanya kepada Allah. Saya tidak akan bekerja kecuali pekerjaan diridhoi Allah. Saya tidak akan berbuat kecuali yang diridhoi Allah. Saya tidak, dan seterusnya. Saya tidak akan mencintai kecuali yang dicintai Allah. Ngoten niku mesti. Ya, niku dipaham betul. Terus yang kedua, karena surat 29 Al-Ankabut ayat 1 sampai 3 niku masih membutuhkan waktu beberapa bulan. Kita sekarang masih berada di surat 22, belum selesai karena akhir dari surat Haji nanti ayat 78. Nanti setelah itu Al-Mu'minun, mantun Al-Mu'minun An-Nur, mantun An-Nur Furqan, mari Furqan Asy-Syu'ara, mari Syu'ara An-Naml, mari An-Naml Al-Qasas, mari Al-Qasas Al-Ankabut. Karena masih panjang. Pumpung enten musibah-musibah yang sekarang ini rupanya pemerintah sudah memastikan melarang mudik Lebaran tahun ini. Dimulai 6 Mei, 6 Mei sampai 16 Mei. Itu dilarang. Karena Covid masih terus berjalan. Nah Covid saat ini Pak, wingi tok nih kula ningali. Seluruh dunia itu sudah mencapai 125 juta, 30. Itu jam 7 esok. Yang meninggal sudah 2.755,425 wingi. Niku dereng semerap. Berarti mudah, nggak mungkin leren. Ya, karena nggak leren inilah kalau sampean harus paham
Jadi kita culik sebentar surat Al-Ankabut ayat 1 ayat 3 niku, bahwa orang iman itu pasti diberikan musibah oleh Allah, pasti. Mboten ate mboten. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Walaqad fatanna alladhina min qablihim wa la ya'lamanna alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Niki Pak mesti terjadi. Ya. Niki ayat niki turun berkenaan dengan ada seorang sahabat di awal Islam. Awal Islam ini posisi Mekah niku Islam lemah ngene Mekah. Karena sing dominannya orang-orang musyrik, orang kafir. Ya, lah pada saat enten seorang sahabat matur teng Rasulullah. Nggih, teng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam piyambake matur ngeten, Rasulullah, kula niki kerja kula ngene tokone emas wong Yahudi. Ya. Kula nek mboten kerja mriku mboten saged ngingoni keluarga. Tapi nek kerja mriku nek adik gak gelem ninggalno agama, kula dikeki saudara emas nih. Kirangan panas mboten ni saudara emas. Ayo kon gak ninggalno ajaran Muhammad, nek gak tak saudara. Pendinten kon di saudara. Ya. Terus matur nang Rasulullah, "Ya Rasulullah, afala tunasiruna?" Kula niku mboten ditolong ta Rasulullah. Afala tudafiuna, kula ini mboten dibela ta Rasul. Lho lapo sih sampean lapo? Kula niku Rasulullah nyambut damel teng mriku niku kang ngingoni keluarga. Tapi nek kula mboten ninggalno agama, padahal kula keyakinan Islam niku yakin betul. Kula mboten ninggalno niku. Dicos ning kali saudara Mas niku. Panas ta? Nggih panas Rasulullah ya. Tapi ketemu bojo nggih panggih kian bentit temantu, tapi nggih panas ini nggih mboten betah. Ya, sampean jek enak. Lho ngono ape jek diwaras jek enak. Jek enak napa? Sampean jek enteng ngono. Wong biyen mempertahankan keyakinan itu sampai dikubur separuh. Awake dikubur separuh. Marung dimpaki gerasi. Ayo, kau ninggalno Islam apa enggak? Nah, adik ninggalno Islam kata gerasi. Nah, adik kon sampai ninggalno apa gak ninggalno Islam tak gerasi. Terus sampai diwangi ngoten mun kersane wis pateni gak apa-apa digerasi. Sampai digeraji. Jadi Rasulullah nuturi wong iku wis entenan padha sampeyan nyambangi nang rumah sakit. Nggih, nyambangi rumah sakit aja jujur. Kanca sampeyan enten rumah sakit sampeyan sambangi. Terus mantu sambangi diperiksa dokter sampeyan metu doktere sampeyan buru. Napa dokter? Anu pun teman sampeyan ini kon mangan sak tuke wis gak weruh gak. Lho napa? Wis gak iso arep ati harapan gak ono. Lho ngene aja diomongno jujur. Ya, mari ngono jarene. Ya apa jare dokter? Anu, insyaallah waras. Lho ngono. Besok mboten napa niku. Aja jujur. Sampeyan waras jujur, aku men waras dokter ya kon numpukno panganan kok gak nututi. Iku padha mateni sampeyan niku. Dadi nek ana kena musibah untung sampeyan jek enteng. Lah ini ngoten iki terus turun ayat iki. Jadi ayat turun alif lam mim. Allahu a'lamu bi muradi. Allah yang paling tahu maksudnya alif lam. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Nggih. Apakah manusia mengira bahwa dirinya itu dibiarkan mengatakan aku beriman terus dibiarkan tidak diuji oleh Allah? Oh ngono ta? Ojo keliru. Walaqad fatanna alladzina min qablihim. Ayat 3. Sungguh kami telah menguji orang-orang sebelum mereka. Ya. Sampai Allah mengetahui siapa di antara mereka yang sodaku, yang jujur imannya, yang benar imannya, dan Allah mengetahui siapa yang dusta. Jadi untuk menguji kayak mana? Lah kalau sampai nih imannya diuji. Ya. Lah ujian ini nek ngene surat Al-Anbiya mangke, jadi surat mari mari keliwatan sini kok ayat 35. Lah ujian itu musibah itu bentuknya macam kali. Ya kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluwakum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un.
niku pun diliwati niku. Surat selikur ayat 35. Napa niku? Setiap yang bernyawa akan merasakan mati. Kami akan menguji kamu dengan keburukan dan kebaikan sebagai cobaan. Ya. Dan kamu akan dikembalikan hanya kepada kami. Jadi ujian itu mesti. Lah ujian itu dudu kaya pahame wong desa. Wong desa ini ana gak enak musibah. Duit akeh. Rezeki. Salah. Musibah itu nyenengno yang gak nyenengno. Ya. Itu secara garis besar ngoten niku. Lah wong kene muni kena musibah tok wong iku. Musibah. Lah sampean duwe akeh terus iki gak musibah ta? Awak waras terus gak musibah ta? Musibah niku. Ya, cuma jawabe lulus gak tergantung jawabane. Nek oleh musibah enak terus syukur 100. Bijine ya ana musibah gak enak sabar 100. Nek kena enak sombong bijine min. Ya. Ya, nek oleh musibah gak enak ngresula ya min. Minus berarti gak ada ganjaran. Ya, lah kula sampean kari milih ae. Mustaqim jalan musibah sing abot ta sing enteng. Napa? Abot ta enteng? Sampeyan musibah golek sing enteng, sekolah OTK e. Ndok 5 tambah ndok 5 sami kali sedoso wis. Jane arek TK. Nek iman-iman dek ngono ya ujane enteng. Ya. Mangan aja dadi wit klompo. Dadi wit klompo ujiane napa? Masyaallah angin koyo ngoten iki. Jare ciplukan, wah, ndane ambek opo iki. Lah ciplukan niku gak ana kena puting bliung niku. Encene wong ndek. Paling ya apa dicacak wong sing gelem. Gak kena anu. Dadi musibah iku mestine diukur nurut kadar iman. Kadar iman ini ku diukur. Nggih. Makanya kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditakoni sahabat, "Ya Rasulullah, ayun nas asyaddu bala'an ya Rasulullah?" Sinten Rasulullah tiang sing paling berat ujian ini? Al-anbiya, para nabi-nabi. Terus sinten Rasulullah? Summal amsal fal amsal. Kemudian setingkat demi setingkat sesuai dengan kadar imannya. Wa in kana salubaddin, kalau agamanya kuat, ubtuli ala qadri dini, diuji menurut kadar agamanya. Tapi wa in kana riqatan, kalau memang imannya tipis, ubtuli ala qadri dini, diuji menurut ukuran kemampuan keimanannya. Milih sing antep ta sing enteng? Sampeyan kok ngerti ya nggih? Musibah sing musibah gede berarti imane kuat. Iki koyo wit klapa niku, rasane enteng. Nggih, musibah sing cilik, nggih. Ketok cilik-cilik ngoten, tapi rasane antep. Oleh napa? Imane gak mapan. Pun, milih pundi? Ngukur kadar imane. Lah iman ini ujian ini garis besar Antul Anbiya ayat 35, tapi secara rinci dijelaskan Allah dalam surat Al-Baqarah 155 sampai 157. Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin alladzina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah. Napa? Dan kami pasti akan menguji kamu dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta jiwa dan buah-buahan. Sampai kapan kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Siapa orang sabar? Ayat 156. Yaitu orang-orang yang apabila ditimpa musibah, mereka berkata, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Terus? Sesungguhnya kami milik Allah dan kepadanya kami dikembalikan. Nah, wong sing ngeten iki lulus berarti apa? Ayat 57. Mereka itulah yang memperoleh ampunan dari rahmat dari Tuhannya, dan mereka itulah orang-orang yang mendapat petunjuk. Lah, ulaikamul muhtadun. Dirinci, lah rinci ini saat ini mulai ketok nih.
Coba enten musibah niki. Wong riyaya pun dilarang mudik oleh pemerintah resmi karena apa? Lah galeren-lerene corona. Ya. Wis corona galeren. Lah wong kula wingi nyatet lho wis tutuk pinten? 120,33 jam 7 pagi. Nggih. Amerika sing paling nomor wahid 30 juta. Ya. Soalnya nambengin nemen wong ini. Ya. Mari ngono sing mati seluruh dunia ini 2.755.482. Wingi jam 7 esuk. Kirangan sore ini wis tambah. Pemalen niki wau. Tambah sampai pemerintah mengatakan bahwa mudik tahun ini 2021 akan dilarang oleh pemerintah. Yang dilarang mulai tanggal 6 Mei sampai 16 Mei. Selama itu dilarang. Jadi tidak boleh merono-merono. Tetap gini gua napa? 5M ditambah 1M. 5M tambah 1M. Leren, galeren. Oleh galeren mulai napa? Ini gua. Ini kan rasa takut. Rasa takut itu wong kadang-kadang semacamnya. Kuwatir sing kerja pabrik, ojo-ojo aku di PHK mari ngono. Enggak, lah nek suwe-suwe ya napa maneh? Perputaran ekonomi ndak jalan kan suwe pabrik. Lah iya. Produksi kudu tak kurangi. Nek kurangi produksi nih berarti karyawane dikurangi. Jadi wong sing terus pundi Pak terhadap Islam pemerintah melarang ngoten niku. Napa? Kan perintah untuk banyak silaturahim. Ya. Wis ngene ilmune pemerintah, ya. Ilmu pemerintah. Lah diuji iki tambah cidak nang Allah tambah adoh lho ngono. Nek diuji tambah adoh berarti gak lulus. Ya, akeh wong gak lulus sih jange. Ya. Nggih traweh gak usah di masjid wis ana omah nggo omah wis traweh nggo omah. Nek traweh gak apa-apa. Ya, nek traweh gak apa-apa memang anjurane traweh enten omah sing apik. Nggih. Karena Rasulullah SAW bersabda, ya ayuhan nas, sallu fi buyutikum. Salatlah kamu di rumahmu masing-masing. Afdalu salatil mar'i fil baiti. Sebaik-baik salat seseorang itu di rumah. Ilal maktubah, kecuali salat wajib. Salat wajib masjid. Salat sunah sing apik ngene omah, ya. Amen isak ngene, bata isak. Mulai diluk omah idak, salat ngene omah. Kan ngoten nak bisa. Nggih. Loh, umat iki ngenten mawon, pokoke digawe pendidikan agama. Aja rame kok wingi enten apa? Napa napa? Enten organisasi anyar ngatur-ngatur dakwah niku. Ya, PSI. Ya, wingi rame dua sisi nih. Tengku Zulkarnain diundang. Nek misale mubalek dikai sertifikasi iki jeneng mubalek sing cek cilik. Cek cilik. Penantaran seminggu tadi mubalek. Sing kawak-kawak sampai jenggotku putih kan wis. Iki wis pengalaman wis aja diwuruki ngene iki. Pahami sampe lho gak kene ngrusak. Dianggap enten sing ceramah pidato Ramadan nanti ngrusak Indonesia. Mboten enten sakjane nek Islam yang ngrusak Indonesia mboten enten. Sing enek bawa kemaslahatan Indonesia. Islam rahmatan lil alamin. Cuma diarani radikal. Ulama itu ana miras, undang-undang miras. Orang sing ulama yang meneng aja cangkeme ngene, meneng aja ini. Ono sing meneng. Tapi ono sing kenceng. Ini haram ini. Generasi muda kalau dengar haram ini, wah ini jadi radikal jadi. Indonesia aku gak ero. Ya apa ketentuannya radikal ya apa sih radikal itu. Nah, sing majelis ulama sing teko NU niku Ibu Haitawi. Loh, saya ini dari majelis ulama. Kita tuh kayak Islam radikal, Islam moderat. Nah, Islam moderat berarti gawanannya Amerika. Kuwabe titel tuh Amerika tok. Ya. Islam teroris Amerika. Islam garis keras Amerika. Nggih, Islam radikal Amerika. Islam Nusantara meluduk kene. Ya, niki kan Islam ngene Islam sing ono Islam wis. Mboten enten liyane pun. Islam ini rahmatan lil alamin. Ya. Makanya kula sampeyan iki diatur kali WHO, cek gak cocok ambek Islam, nek gak cocok ambek Islam, cek gak ditulung Gusti Allah, mun rahasiane ngono. Ya. Kula sampeyan nyata lho, jaga jarak, lho, salaman.
kaleng ini tak napa? Gegeman lho, salaman gegeman. Masjid rapet gak oleh, kudu jarang. Enjane umat Islam dibikin kocar-kacir oleh Yahudi. Kalau mereka ndak patuh ajaran Islam, berarti mereka ndak ditolong Allah. Yahudi paling ngerti. Yahudi ini ngerti Al-Baqarah 120, paham temenan. Ya, coba sampean ningali. Lah wong Islam gak ngerti. Ya, wong Islam bodoh ini nemen ana Quran yang mesti ini kan. Ya, walan tardo angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Dan orang-orang Yahudi dan Nasrani tidak akan rela kepadamu Muhammad sebelum engkau mengikuti agama mereka. Katakanlah, sesungguhnya petunjuk Allah itulah petunjuk yang sebenarnya. Dan jika engkau mengikuti keinginan mereka, setelah itu kebenaran sampai kepadamu, tidak akan ada bagimu pelindung dan penolong dari Allah. Ya. Pun ngerti ya, makanya kalau sampai didoh nambah Islam, nggih, ana sembayang nanti Ramadan katanya Menteri Agama, lebih kita tarawih di rumah, ya Jumatan kalau perlu Jumatan di rumah, ngono Menteri Agama hebat Menteri Agama ya apa, ya cuma nomah Jumatan akhirnya kabeh dadi khotib, kabeh dadi khotib, ya. Lah wong Islam gak ngerti, diakali ngono gak ngerti. Ya, karena umat Islam meninggalkan Quran. Jadi bisa gak demen ini. Ya, kalau kita komitmen pada Al-Quran betul ngoten carane. Ya. Makanya anak musibah itu gak ngelawan. Nah, ini musibah ngelawan. Mari kita bersatu melawan corona. Ya wong dikek musibah bersatu ngelawan corona. Padahal nek ana musibah nek nurut ayat niku wau, ya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nek diterusno ngene hadis, mamin musibatin tusibu imra'atun ya, tusibu amrun, tidak ada musibah yang menimpa seseorang sumayaqulu, kemudian dia mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirna fi musibatina wa akhlifna khairan minha. Dia mengatakan begitu, tidak ada kecuali Allah memberikan pahala terhadap musibah ini. Iki kamu ning ngono, sing muni ngene, mari kita bersatu bersama melawan corona. Jadi Gusti Allah tak uji malah ngelawan aku. Ya gak apa-apa, betah-betahan. Ya. Sampeyan betah-betahan kan. Mari diuji Allah napa? Rasa takut. Mari takut. Walju, kelaparan, berarti kurang pangan. Mari ngono. Napa? Ya. Kemiskinan, ya ini kan akan begitu, dan ini kalau terjadi betul, ya harus dialami, ya kan ngoten mesti ini. Nah sayangnya wong Islam ini diatur kali wong jopo nganut, mesti ini internal Islam ini bicara dengan Al-Quran, karena Quran itu sumber segala persoalan kehidupan. Nah wong ngoten nih, cek lebih yakin ya kumaha, ya lebih yakin ya. Jangan lupa pesan ibu, pakailah maskermu, imun aman, enggak, pakailah maskermu, jagalah jarakmu, cucilah tanganmu, lho. Nyelesaino. Ya kamari ini sampai saat ini kamari terus tambah. Wingi dina wingi jek tambah wingi ini lho, 5.000 pinten wingi. Wingi tambah niku 6.107 dina wingi. Kirangan iki wae. Kalau mulai sampai maghrib cek gorong muncul, nggih. Kalau muncul biasanya TV wani muncul ngoten. Jadi sing mati wingi niku 40.081 ini Indonesia to, nggih. Sing waras 1.317.199. Nah, sing kena Covid 1.482.550. Niki kula mengikuti terus. Jadi karena kula ngikuti, kula pantau bagaimana menurut Al-Qur'an. Ya. Makanya ujian ini kalau sampai harus siap, karena apa? Karena ujian yang diderita oleh orang calon penghuni surga itu memang berat. Nek lulus, coba sampean waca Al-Baqarah 214. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum matsalul ladzina khalau min qablikum massathumul ba'sa wad-dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladzina amanu ma'ah mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Ataukah kamu mengira bahwa kamu akan masuk surga padahal belum datang kepadamu cobaan seperti
Nggih. Mereka ditimpa kemelaratan, penderitaan dan diguncang dengan berbagai cobaan. Nggih. Sehingga Rasul dan orang-orang yang beriman bersama mereka berkata, Mata. apakah datang pertolongan Allah? Ingatlah, sesungguhnya pertolongan Allah itu dekat. Loh. Jadi Gusti Allah, apa kamu mengira kamu akan masuk surga? Pantas akan mlebu surga. Padahal belum datang musibah yang menimpa seperti menimpa orang-orang dulu. Masadul baksa wa dharra, kesengsaraan, bahaya. Sampai Rasul dan orang beriman mengatakan, mata nasrullah, kapan pertolongan Allah? Ala inna nasrullahi qarib. Ingat, pertolongan Allah akan dekat. Ya, jadi kalau sampean garing ini siapkan keimanan yang kuat. Jadi apapun ujiannya mesti akan terjadi. Cuma kari milih. Ya. Nek kula sampean milih oleh ujian sing gak enak, ya berarti sing akeh istighfar. Nggih. Nek oleh enak, sing akeh syukur. Lha ngono tok ae. Nggih. Ora musibah kok gak enak tok ae, gak enak iki gak enak, mari gak enak ya lara ya ono gak enak. Sing akeh istighfar. Nggih. Soal istighfar itu memang penghampur dosa. Makanya Rasulullah SAW bersabda, yanzilu rabbuna fi kulli lailatin ila samai dunya hatta yabqa sulusal lail akhir. Ya, Allah Maha Pengasih itu turun ke bumi, ke langit dunia sampai sepertiga malam terakhir. Ya. Allah memberikan pengumuman, hal min mustaghfirin, adakah orang yang mohon ampun? Hal min taibin, onolah wong sing tobat. Hal min tolih hajatin, ono wong sing duwe keperluan. Ontangi bengi sing gerak sing istiqomah. Nah, niku mestine ngoten solusine. Lah wong mung kadang-kadang lah dene ana wong sembayang gak tahu, ngaji gak tahu, kok uripe enak tok ae sawangane. Niku jenenge istidrat. Istid diunggahno kate dibanting. Ya, Al-A'raf ayat 182. Wis jelas ngoten niku. Ya, niku jenenge dikei peskot. Nggih, dikei peskot. Kalau peskot neraka, ae peskot tok ae engko kontane ngene akhirat. Lho. Mesti enten ngoten niku. Jadi kalau kita lihat surat Al-A'raf ayat 182, nggih, ngoten niku, Pak. Nggih, apa san? Dan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami akan kami biarkan mereka berangsur-angsur ke arah kebinasaan. Dengan cara yang tidak mereka ketahui. Nggih, terus dikai panjang umur sementara. Ini sore 183. Dan aku akan memberikan tenggang waktu kepada mereka. Sungguh rencanaku sangat teguh. Ya. Jadi pun enten jawabane, Pak. Kan enten wong gopoh ngono. Lha iku wong yo opo kan wong gak iman gak apa wae enak tok uripe. Ya wis melu ngono apa gak apa-apa. Ya, wong donya enak diluk ae. Ya, enak diluk enten akhirat ya wis nangis ae wis, nangis tok wis. Ya. Gusti Allah sampean balekaken Gusti kula niki ajenge nglakoni apik malih mboten padha kalih biyen. Omongmu tok biyen wis telat. Ya, iku munine ana ngene akhirat. Wis ana neraka kae muni surat Fatir ayat 37. Ya telat wis. Ana neraka muni ngoten. Ya, napa? Surat 35 ayat 37. Sajane 36 37. Cek ana hubungane. Dan orang-orang yang kafir bagi mereka neraka jahanam. Mereka tidak dibinasakan hingga mereka mati dan tidak diringankan dari mereka azabnya. Demikianlah kami membalas setiap orang yang sangat kafir. Terus. Dan mereka berteriak di dalam neraka itu, ya Tuhan kami, keluarkanlah kami dari neraka ini. Niscaya kami akan mengerjakan kebajikan yang berlainan dengan yang telah kami kerjakan dahulu. Dikatakan kepada mereka, bukankah kami telah memanjangkan umurmu untuk dapat berpikir bagi orang yang mau berpikir? Padahal telah datang kepadamu seorang pemberi peringatan. Maka rasakanlah azab kami, dan bagi orang-orang zalim tidak ada seorang penolong pun. Ya. Nah wis telaten nemen sing neraka kan ngono. Aja cadak neraka wong mati tas durung mati ae njaluk mundur gak iso sak. Ya, surat 23 ayat 99 100. Surat 23 Al-Mu'minun ayat 99. Demikianlah keadaan orang-orang kafir itu hingga apabila datang kematian kepada seseorang di antara
Terus sekali-kali tidak, sungguh itu adalah dalil yang diucapkannya saja. nggih. Dan di hadapan mereka ada barzakh sampai pada hari mereka dibangkitkan. Ya, wis gak iso balik niku. Wong kelas durmati balik gak iso tak wis neraka. Neraka wis fase kehidupan wis adoh. Nek mati atau buru mati ae. Cuma nek wong mriki sing tenang-tenang gak ngaji ngene mriki biasane tenang tok. Kok mari mati kan wis kok mari maghrib tahlilan sampai anu wis adem tok wis. Imane gak dibenakno terus adem wae. Nggih umum kan ngaten wis umum wae ngene Indonesia niku. Enggak. Umum. Pemane adik niku kula ngaji di STTV niku. Kate sapa nih? Makanya kan kula sanjang memang ambakno ngeten iki gak iso pasti. Soalnya JTV Indosiar Surabaya, TVRI Surabaya, JTV gak bareng. Jangan sak menit makanya sampean kayak toleransi sak menit 2 menit. Ya, aja suwe-suwe niku kan ngoten. Pola napa? Waktune gak pas. Nggih. Nek pas iki mesti ngandut Nabi ku pase. Niku pakai bencet niku maghrib sampai jam ini, isya ini sampai jam ini, subuh sampai jam ini. Niku ngoten. Ya. Nah, tapi nek wong mati gak viral. Sampai nek viral ngene iki, nek ngeten iki pun Pak nggih. Sampeyan sing teko ni viral. Di langit Jibril celuk, Jibril sini. Labbaik ya Allah. Enten apa Gusti Allah? Waran, aku telah mencintai hambaku ini. 1, 2, 3, 4, 5 nama-nama ini. Ya, sampaikan kepada seluruh malaikat agar mereka semua mencintai. Sampaikan Jibril. Akhirnya seluruh malaikat diberitahu. Diberitahu. Kula sampeyan malah viral di langit. Enak viral di langit nih. Maro-maro napa? Mungkin nek mati jarene Israel. Oh iki aku diwaras Jibril ta. Berarti wong iki apik. Arep bateke kudu halus. Nggih. Jadi batek nyawa wanasyitati nasta, demi malaikat yang mencabut nyawa dengan sehalus-halusnya. Ngoten ya. Dene gak tau ngaji, gak demen-demen ngene iki wis gak didongakno malaikat. Ya, wis gak viral nggone langit. Ya ngaji nggone omah. Aku anu maca nggone omah. Nggone anu iki Ustaz Adi Hidayat. Hebat wong iki. Surat 3 apal ya. Ya mbek meleset mbek ngerokok enak nemen jane. Lho nek ngelompok ngeten kan siji apa? Enggak. Ngene berarti karepe, oh ngene karepe. Nah, karena nek niku sing kula jamin, kula sampai sanggit nyampaikan jaminan itu karena apa? Hadisnya pun jelas. Ya, hadisnya jelas. Wa mastama qaumun fi baitin baitillah yatluna kitaballahu ya rasuluna bainahum illa nazal alimul sakinah. Nggih, wa ghasyiyamur raham akhafatumul malaika wa dzakara fi man indah. Itu pasti. Ya, nah niki lah keuntungannya kula sampeyan. Nggih. Padahal sing ngaji ngeten iki ikhlas gak ikhlas iki mboten ero. Sinten sing ero? Nggih, kan mboten ero. Lah ikhlas iku berarti gampang ta angel? Gampang. Gampang ta angel? Angel. Ya, gampang dikatakan angel wong gak karo ilmune. Nggih, masih sampean muni demi Allah aku ikhlas. Masih demi Allah tetap roh Allah nek iku gak ikhlas. Ikhlas itu pekerjaan hati yang tahu dirinya dan Allah. Malaikat sing bagian nyadet mboten blas. Malaikat bagian nyadet mboten iki ikhlas gawe pokoke sandal dihitung. Oh iki mari catet ngene. Perkara akhirat. Ya, makane pun kula sampaikan, enggak ikhlas itu nek umpama gak ikhlas iku jenenge syirik cilik. Syirik cilik iku mati ketubruk sepeda pancal. Syirik gede mati ketubruk sepur. Lara pundi? Lara sepeda pancal. Lah kok lara sepeda pancal? Lah ketemu sepeda pancal sampai mati ya lara nemen sih. Ya, nek ketemu sepur. Mboten patek lara ya mara-mara ledeh ngene. Enggak. Kula riyen kanca kula Sabirin anak Jawa Tengah nih. Lah yo, mari mapram jange 10 dina dibuyarno 7 dina. Olehna mbok enten arek ITS niku diguyang seniore, guyang banyu kliru air keras. Anak pejabat, wah rame langsung aku wis kudu gak kerasan nek mapram iki. Ah 10 dina belangar, Pak. Coba gelak gak coba. Coba kan udu-uduan, soal timbang dihukum arek-arek niku anak wis anak gak dihukum bapak.
Gak wudu ae wis 12 ae pokoke ana lho ngene. Lah ngoten repot. Senior-senior iki repot iki. Bales-bales wong iki saenake. Ngoten so. Lah seminggu kula kate gak kerasa. Lah sampeyan delok. Kampus IAIN rono sampai tutuk kali pinggir embong sing ngene dalan niku. Kulane embonge enten kali. Lho ngono iku kon nglosot itu kok kono nglosot terus nang pinggir embong nyabrang ngoten marang ngono kali. Ngen kula tau dikai kodhok pisan kene mbok gregeten aku ya. Sampai saiki eling arek jenenge Jupri ni eling aku. Enggak, mosok kaos dikai kodhok kene. Ya kenapa ya gak enak wong kodhok urip. Ayo keris sih. Kula ngene wae gak mampir gak mampir-mampir gak ilok temen. Kula melok arek kriyan, kenal arek kriyan. Dari ngene, awakmu timbang ana kono kok nyanyi kono kumanuk kene ae ana aku ambek aku. Dadak kon mijeti sikile sampe mari wadah. Ya. Tapi gua ilok temen sing ngoten niku. Soale apa? Bales-balesan. Makane mboten heran nek ana misale mapram seniore mesti ngukum-ngukumi bales sing sadurunge piye. Ngoten niku. Wis gua seneng. Nah, kebenaran kula sakdikate putus asa wis gak mapram bakal lulus bandak ngoten. Dadi enten pengumuman mapram dihapuskan karena ono arek ITS diguyang seniore, guyang banyu kliru air keras pas anak pejabat langsung leren pun mapram sak Indonesia leren gara-gara ini. Ya. Nanti pitung dina mari. Ya, dadi mapram kula dhewe sampean mapram sing nyacak sih. Misale wong kulit es. Niki arek buare sakmene. Ngono wong kulit es dimutkin arek kono. Mari dimut coplok wis coplok. Mari dimut ganti ngemut kancane iki. Mari kancane ngemut ganti maneh. Tawar terus wak mumet ngono iki. Jajane gua iloke nemen. Lho nggih, tapi kurang ajar. Tapi kula mboten purun bales, soalnya marang burine wis buyar gak mapram. Nggih. Masih orientasi ngene ae. Soalnya ngerusak ngene. Ya. Ngerusak. Tapi kula mun rasane gua enak mapram. Nggih, berarti masa prabekti mahasiswa soro, subuh niku gelek gak wudu. Mun nek adek wudu kari dihukum ono ae. Ya, wis kari dihukum. Ya, wis bab-bab gak subuh-subuh titik wis ngono. Ya, tapi delotok panitia niku. Kula ngarani panitia delotok karo ka islami ngono. Ya, nanti kula men kula dikek kodhok sampe sakniki arek eling arek. Arek kok ketemu saiki ya gak apa-apa kan aku njaluk sepura tapi ya kan njaluk sepura nang aku. Ya. Saya nyantak sampe dikek kodhok ngene kaos iki apa kira-kira. So. Lah. Nggih, Pak. Nggih, anjane kira mboten enak. Mapar-mapar gak enak. Mari mapar ku. Lah mapar wong tuku napa jenenge? Ini dote arek cilik. Lah nek gak ana sore bengi golek tuku sing buka, ya napa? Dote arek cilik. Ya. Ngoten gak ngodot meneh kena hukum. Ya, wis gak enak apa maneh Gus niku. Gus yogane Kiai Wahab niki. Jenenge Wahab apa? Jenenge Wahib Hasbullah. Niku mapram bareng kula jare. Ih, Gus ipumpung ana Gus. Kapan maneh gak ngongkon Gus aku. Gus airene Gus. Gak nyeluk Gus dos lho ngono. Nggih. Tapi saiki dadi ayu wong. Kula delok Wahab Hasbullah niku Wahib Hasbullah niki dadi ayu. Ya, tasik tuan kula kali dheke. Piyambakne nang kali adus kali niku. Ya njempoki manuk arek-arek niku. Lho, jenenge Gus iku biasa beling, Pak. Dadi nek mung adus nang kali kan klambi sarung joplok, dianu terus dicantolno ngene anu. Lah mlaku nang wambeng. Ya. Wis kirangan kok Gus kula ben dijelokno Gus alhamdulillah seneng. Ya, omongan Gus Qasim, Gus Qalil. Nanti sembayang golek mburi ae. Engko nek jerongkokno barokah rasane ngono. Saiki gak barokah tak antem nek jerongkokno. Ya. Ah, dadi kula sampean ujian iki Pak nggih, tapi pasti terjadi. Jadi secara rinci baik rasa takut, kurangan harta, kurangan anu, niku mesti terjadi. Kapan terjadi? Wallahu alam. Napa menika berlanjut? Wallahu alam. Ya, itu akan terjadi. Tapi orang beriman enggak apa-apa. Tetap sabar karena ini memang solusinya untuk masuk surga memang harus begitu. Ya, karena ini diperkuat lagi oleh Allah dalam surat
Ali Imran 142. Nggih. Jadi diperkuat oleh Allah dalam surat Ali Imran ayat 142. Apakah kamu mengira bahwa kamu akan masuk surga, padahal belum nyata bagi Allah orang-orang yang berjihad di antara kamu, dan belum nyata orang-orang yang sabar? Ya. Jadi apa kamu mengira masuk surga? Padahal Allah belum tahu siapa orang yang jihad di antara kamu dan siapa orang yang sabar. Makanya ikhlas niku gampang, angel. Gampang wong sing ngerti, karena wong sing ngerti Rasulullah SAW bersabda, qala ta'ala, Allah berfirman, al-ikhlasu sirrun min asrori allati istauda'tuhu ala qalbi man akhbatu min ibadi. Ikhlas adalah rahasia di antara rahasiaku, kata Allah. Aku titipkan ikhlas ini ke dalam hati hamba yang aku cintai. Siapa yang dicintai Allah mesti duwe ikhlas. Tapi ini gak dicintai Allah gak kira ikhlas. Pemane haji tambah ibu ikhlas e. Ya. Lho haji mulai ngono tahu mulai. Anu, cak sampean kono. Cak yo cak haji ngono lek, cak ngono. Mosok 38 juta ning ngono tok. Celukan haji mriki tok Malaysia terus turunnya Darussalam. Liyane mboten enten, Pak. Ya, mboten enten mriki tok. Ya. Makanya celuk apa ya terus bah ya bebah yang nyeluk bah. Nyeluk bah nyeluk anu. Ya, memang gak cocok. Nggih. Pun ya, jadi orang iman ujian itu pasti, tidak mungkin enggak. Pun ada orang wah kuwi apa oleh ujian gak iman. Gak iso. Mesti orang ujian, cuma kuat tidaknya itu tergantung kadar imane. Nek wong iku imane kuat, ujiane berat, rasane enteng. Tapi wong niku nek imane lemah, ujiane titik, rasane antep. Milih pundi? Kon milih mang rada angel rek pilihane rek apa? Napa? Milih nurut kadar kemampuan. Allah kan tidak akan membebani orang di luar kemampuan. Jadi semua batas kemampuan. Nah, Mas? Kalau ujian itu tergantung dari kadar keimanannya, berarti manusia itu pasti kuat diuji. Napa? Berarti pasti lulus. Belum tentu. Kan menurut kadar. Lho nggih kadar imane, nek imane iku tipis, ujiane enteng, tapi rasanya antep. Oleh apa antep? Imane enteng, imane tipis iku. Lah nek wong iku misale imane kuat, ujiane berat, rasane enteng. Kenapa? Dia siap. Niku masalah. Gak semua lulus. Nggih. Anak lulus kabeh swarga kabeh lah. Ya. Lho, mesti enten ukurane. Makanya Nabi takon, sinten Rasulullah tiyang sing paling berat ujiane? Al-anbiya, para nabi. Terus sinten malih Rasulullah? Sumal amsal fal amsal. Kemudian setingkat demi setingkat. Ya, wa in kana salubadin, kalau kuat agamanya ubtuli ala qadri dini. Sampean misalnya wong kaya wit ciplukan ngono ya. Delok klopo miring-miring ini, Masya Allah, ya padahal gak apa-apa. Iya. Nggih, lah wong sing ujane enteng ciplukan, ya bener gak patek kena uting beliau tapi dicak-cak wong tok ngene imane ndek. Ya. Nah, iman itu mesti kita harus berusaha meningkat. Jadi semakin ujian semakin meningkat, semakin ujian semakin meningkat. Nah, itulah orang yang lulus. Ya, yang lulus napa? Wis dihadapi loro, karena Rasulullah SAW dalam satu hadis riwayat Muslim beliau mengatakan ajaban di amril mukmin. Rasulullah itu kagum melihat urusan orang mukmin. Masalahnya apa? Walaisa dzalika illal mukmin, dan ini tidak mungkin terjadi kecuali hanya orang yang beriman. Nggih. Napa? In asabatu sarra, kalau dia memperoleh kesenangan, syakara dia syukur, fakana khairun lahu, syukur baik baginya. Wa in asabatu dara, kalau dia tertimpa sesuatu yang tidak menyenangkan, dia sabar, maka itu baik baginya. Jadi oleh gak enak sabar api, oleh enak syukur api. Sing gak api kewaliane. Oleh enak sombong. Oleh gak enak ngersula. Iku mesti gak cocok, gak lulus. Ya. Nah, jadi Allah menguji orang itu akan menurut kadar imane. Lah nek imane tipis yang diuji gede ya buyar wis. Mbok carane ngene gak prairak gak iman-imanan wis ngono ngono wae.
Angane Gusti Allah ada dalam akhir Al-Baqarah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, la ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Rabbana la tu'akhirna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Makanya sabar ambek syukur niku, sabar ambek syukur niku disiapi donga loro-loro. Nggih, dongane cek sabar Al-Baqarah 150 ambek Al-A'raf 126. Nek syukur disiapi loro. Napa mau? Al-Baqarah 150 iku dongane sabar. Terus situke surat Al-A'raf ayat 126 sabar. Ya. Nggih, terus nek syukur surat An-Naml ayat 19 sing siji, sing nomor loro surat Al-Aqaf ayat 15. Jadi padha enten loro-loro. Ya apa carane sabar syukur? Allah perintah wasta'inu bis sabri was salat. Nggih. Pun dadi kula sampean dadi masya iki surat 29 belum terjangkau, tapi minimal kula culikno cek sampean gak kaget. Aku ngaji ngene, ujiane tambah gede. Ujane gede berarti man sampean munggah. Nek ujian cilik ae berarti ae mane. Nah, nek kemudian gak ada ujian, ya gak sekolah, ya. Nah, gak sekolah gak kayak ujian. Wong mukmin mesti oleh musibah, kan gak oleh musibah. Ya, cuma kula sampean kari gelem nganut apa enggak pertolongane Allah iki lho. Pun monggo kita terusaken ayat itu saniki 65. Nggih, alam taro. Ini dalam bentuk pertanyaan. Apakah kamu tidak memperhatikan? Karepe Allah napa? Perhatikan. Mikira manusa. Anallaha ing sak temene Gusti Allah taala iku sakhara telah menundukkan lakum kanggo sira kabeh ma apa ae fil ardi ing ana bumi, nggih, wal fulka, dan juga Allah menundukkan ya bahtera kapal tajri yang mengalir, yang berjalan apa kapal fil bahri dalam lautan, di atas lautan, bi amri dengan izin Allah. Nggih, di samping itu wa yumsiku Allah menahan as-sama ing langit antaqa agar jatuh ala ardi bumi. Jadi Allah menahan langit untuk tidak jatuh ke bumi. Semuanya itu terjadi illa biizni, kecuali dengan izin Allah. Aman tinggal langit itu nak cagake ta mboten? Jarene kok kaji sobian. Langit ono cagake. Gopo montor muluk liwat. Anjene langit ini mboten cagake ya. Surat Luqman ayat nek mboten salah ayat 5 bene. Surat Luqman ayat 10 napa? 10 apa pira? Nggih. 10 apa 6? Surat Luqman surat 31. 10 ya. Apaan? Dia menciptakan langit tanpa tiang sebagaimana kamu melihatnya. Dan dia menetapkan gunung-gunung di permukaan bumi agar bumi tidak menggoyangkan kamu. Dan memperkembangbiakkan segala macam jenis makhluk segala yang bernyawa di bumi. Dan menurunkan air hujan dari langit. Lalu kami tumbuhkan padanya segala macam tumbuh-tumbuhan yang baik. Jadi ini kan napa? Semua itu dengan izin Allah. Innallaha, sesungguhnya Allah itu binasi terhadap manusia, baik yang iman maupun yang kafir, rauf, la raufun. Sungguh Allah itu penyantun, rahimun, penyayang. Maka semua apa yang di langit ditundukkan oleh Allah untuk manusia. Sapi gak ditundukkan Gusti Allah, kamentas sampean. Ya, sapi dikai akal. Ayo nyata sampean beli sapi. Dari sapi, kok nanti beli aku boleh akhirnya kok tak gathok kon ngono. Nah, tapi sapi ditunduk Allah boleh apa? Dikai goblok kakak, kan akale. Ya, wong dipasangi ngono ae ya meneng.
Ya, apa maneh sing beleh iku wis atik proporsional. Gak usah wong akeh-akeh, karonan ngono ae. Lho nggih kula Kaji Sawali wong gempol karonan tok. Sapi gowedhe kan wong loro. Ya. Wong dilulusi sapine diulus sikile. Ngono ya dibijuki meneng ae. Mari dilulus sikile nisor dikek bunderan tampar. Ya. Mari kono sing mburi kek bunderan tampar. Mari kono wis mari kon narik, ditarik, mari ngono keluane dicekel ambek buntute, ngeblak. Ngono tok. Ya, padahal kula sampe ndelok kene-kene masyaallah nek njur gudak sapi sing batek wong 10 takbiran pisan. Ayo, takbiran wong 10, ada wong 15 sapine cilik 10 ngono ting kaya apa stres sapine. Panganane daginge gak enak. Ya. Makane niki ana endi apa jenenge impor daging 100 ton teko India tak putih. Bene gak dibeleh. Ya. Kono kan nggih nek sing Islam, sing gak Islam ya impor niku. Makane sapi dibikin tunduk oleh Allah. Ambakno macan kereng ngono sik ditundukno ambek Gusti Allah. Ono acarane. Jadi Allah itu sakhor. Nggih, menundukkan. Semuanya dibikin lulut. Nggih. Nah, sapi sampean gawa numpak motor. Sampean tumpakno girang ae ngulon-ngulon karo leren ngene pembantaian. Kok ruwung gak gelem nek gak gelem bengok-bengok ngoten mancal-mancal montore guling. Ya, niki jadi semua kayak kapal. Kok dimudahkan Allah karena bedanya air laut niku pinten? Bedanya air kan tinggi. Dadi nek umpama sampean ngangkat 1 ton ana njaba gak ana nisor gak kelar, ana laut sampean suruh kuat karena terangkat oleh bedanya air yang asin itu. Ini semua adalah kemurahan Allah kepada manusia. Dan langit dibikin Allah tanpa tiang tapi tidak jatuh. Ini semua dengan izin Allah karena Allah itu Rauf, ya, sangat penyayang, Rahim dan sangat penyayang. Jadi Rauf itu Sareh, Rahim dan penyayang. Inilah kenikmatan yang diberikan Allah kepada kita manusia. Ilingo, ini semua itu tidak ada yang ya, napa? Nek Allah bikin gak enak, kok ini kok enten sapi kate dibelah mero-mero mlayu mancal-mancal sepeda motor ngoten niku, kadung ngamuk niku. Ya, niku karena apa? Salah perlakuan kita. Nggih, wong sing ngerti gampang, kate dibelah sampean ngegemuyah ae. Didelokno nang cangkeming, didilat-dilat gopo ilate tok mbek uyah kok cek enake ngono. Karo kate dijegal. Ya. Soalnya ini kabeh memang dalam surat apa ya Bani Israel ayat 70, nggih Bani Israel ayat 70, wa laqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri napa? Apa san? Surat 17 ayat 70. Wa laqad karramna ya. Ayat 70. Dan sungguh kami telah memuliakan anak itu Adam. Dan kami angkut mereka di darat dan di laut. Dan kami beri mereka rezeki dari yang baik-baik. Dan kami lebihkan mereka di atas banyak makhluk yang kami ciptakan dengan kelebihan yang sempurna. Ya, niki memang kelebihannya manusia itu dibanding yang lain nggih. Menungso dikek akal, kewan-kewan mboten dikek akal. Nah, nikilah keuntungan. Jadi Allah memberikan rezeki yang baik-baik. Wis rezeki baik-baik aja milih sing gak apik. Ya. Wis ana sing halal golek sing ono ae. Nggih, yang ana sing halal ya sing halal ae golek liyane. Ya. Aja golek liyane. Pun. Terus ayat 66. Ayat 66 wa huwa lan khali utawi nggih wa huwa khali utawi Gusti Allah iku ahyakum yang telah menghidupkan kamu semuanya. Padahal kamu tadinya nutfah, sperma. Ya, dalam waktu tertentu kamu lahirkan sebagai bayi. Niki awal ini surat Haji ayat 5 niku. Niki diulangi lagi. Tapi mereka lebih lengkap lagi di surat Haji ayat 5. Ya. Terus setelah kamu hidup, ya, summa yumitukum, kemudian Allah mematikan kepadamu kalau sudah saatnya datang. Summa yuhyikum, kemudian Allah menghidupkan kamu lagi, ya.
Innal insana, nanti kapan dihidupkan? Itu di hari kiamat, nanti di mahsyar. Innal insana, sesungguhnya manusia, manusia sing syirik niki, la kafur, sangat menutupi terhadap semua nikmat Allah. Jadi kafur niku artinya dari kata-kata kafaro, menutup. Makanya orang yang tidak percaya ayat itu berarti tertutup. Padahal kalau sampean ngene alam, tertutup peristiwa alam, sampean ngadeg jam 09.00 esuk, ayang-ayangan enten pundi? Ana kula. Nek sampean gak percaya bagus Allah, sampean noba. Gak gelem aku ayang-ayang kono kula tak dekek wetan, ya sampean dekek. Wis kan apa-apa nih menungso di hadapan Allah niku. Nggih, kan mangke ngene surat napa? Al-Baqarah 38, napa niku? Al-Baqarah 38 niku. Napa, San? Kami berfirman, turunlah kamu semua dari surga. Kemudian jika benar-benar datang petunjukku kepadamu, maka barang siapa mengikuti petunjukku, tidak ada rasa takut pada mereka, mereka tidak berhati-hati. Qul nahbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum min hudan faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Jadi kalau kita mengikuti petunjuk Allah Al-Qur'an ini, mudah keadaan apa mohon? Tidak ada khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Itu jaminan dari Allah. Makanya untungnya orang beriman kalau kembali kepada Al-Quran itu ngoten untungnya. Tapi iman gak ada Quran, bos nelongso tok iso golek anu terus, golek perantara terus nang kuburan terus ya kuburannya wali-wali nih. Soalnya kuburan wali-wali terus tiang-tiang ini kuburan di Gus Dur niku malaikat gak mau bernakoni. Kan mulai dikubur sampai saya iki dikubur wong galer-ler malaikat tetep wedi ngono. Lho keyakinane wong-wong ngoten niku. Ya, ya apa jare? Enake ngono jare. Nah, ngaji ngene YTP bengi ngoten niku. Wong disiksa mbek Gusti Allah. Oleh wong nyene tukang maksiat. Berhubung anake pinter maca Fatihah, pinter tahlil, akhire gak disiksa. Yai ini diimpeni kalih Gusti Allah, ngipi ketok Gusti Allah ditakoni. Kengno Gusti Allah kok mboten sampe siksa. Iya boleh anake pinter maca Fatihah, pinter tahlil nang aku. Ngono rek, enteng rek. Enteng tok ngene. Aku golek agama sing enteng ngono wae. Tapi sing enteng sing bener. Kok enteng tok gak bener. Ya, soalnya ngomong keyakinane kan gampang tok ae. Nggih. Engko nek wis mari mati pidato. Wis nggih, muga-muga niki daya mangke matine diparingi husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Ngono enak mantep husnul khotimah jarene sing nyambut. Kula mboten nate nyambut ngoten niku. Ya. Nek nyambut ngoten niku wong mati niku akan sangat ditentukan bagaimana perilaku sebelumnya. Nggih, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kamu jangan mati kecuali dalam keadaan muslim. Kapan mati muslim? Gampang. Carane Islam gawa nang dinding. Ono omah Islam, ono pasar Islam, ono kantor Islam, ono dalan Islam, matine husnul khotimah. Ana Islam pendane salat tok. Salat Islam, beri salat, anu nang pasar ngenthe timbangan lho nek sing ngene ya. Ya. Nah, jadi mati ke husnul khotimah niku harus dibawa kita istiqomah di jalan Allah niki. Nah niki ayat niki manusia itu sangat kafir. Karena apa? Karena nek ngene surat Al-Baqarah ora kon beneran. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Ya. Bagaimana kamu ingkar kepada Allah padahal kamu tadinya mati lalu dia menghidupkan kamu, kemudian dia mematikan kamu, lalu dia menghidupkan kamu kembali, kemudian kepadanya kamu dikembalikan. Ya. Jadi niki kalau sampean mengingatkan pada kita, memang kita di akhirat itu nanti akan sangat tergantung bagaimana keadaan hati kita. Bukan harta kita, bukan anak kita. Yang menjadi kunci pertama adalah hati kita. Hati yang salim itu nanti akan bermanfaat di akhirat. Hati salim itu kapan? Hati yang menyatu dengan Al-Quran.
Jadi ambil Al-Quran menyatukan diri dengan Allah, itu hati yang salim. Yeah. Hati salim itu kan nanti di dalam surat Syu'ara ayat 88-89, yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Nah, kapan qalbun salim? Kalau hati ini terus ingat Allah, zikir kepada Allah, itu akan salim. Pokoknya hati nek cocok Quran berarti salim. Nek hati gak cocok Quran, ndol mecing, maju mundur. Nggih niku jenenge atine namanya napa mari. Tapi nek ati mati wis gak Quran-Quranan wis, pokoke urip ngene wis. Ya niku enak wis iki. Tapi nek akhirat kan apa-apane. Makane kula sampean kadang-kadang wong mati kon Indonesia ni ayem tok keluargane. Diam-diam mustati. Nggih insyaallah nggih jenazah niki mati husnul khotimah. Allahumma wis mati kok Allahumma amin. Katene ngusakno ya apa carane? Husnul khotimah. Iki gak wong gak batek sembahyang, gak batek ngaji kan wis. Alhamdulillah niku nggih. Sampeyan sekseni nggih. Niki tiyang niki iman apa mboten? Iman. Muga-muga kesaksian sampeyan nggih diterima. Jarene Nabi, buru-buru iku umat iku ya syadun wala yusasadun. Nyekseni tapi gak kena digawe saksi. Ya. Nyekseni tapi gak kena gawe saksi. Wong diwarah kabeh. Islam napa Islam? Islam. Iman apa iman? Iman. Kok gak muni ngene? Iman tak gak? Boten. Iman tak iman? Ya mesti ae iman. Gak jawab. Kula mangkane enten wong ngono-ngono pidato, gak nyidak, gak melok amin, gak apa-apa meneng ae. Apa sing diamini iki? Ya. Ya. Wong nek nurut Quran insyaallah selamat. Jaminane Allah niku. Ya, qul nahbitu minha jami'a fa imma ya'tiyanakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Ah niku ayat niki pinten sakniki 66 ya. 67 likulli ummatin iku saben-saben umat ja'alna wis dadekno sapa ingsun Allah mansakan ing syariat. Mansakan itu tempat untuk melakukan ibadah. Kale utawi wong-wong iku nasikuhu menempuhnya mansakan yang ditentukan oleh Allah. Artinya setiap umat itu diberikan syariat Allah masing-masing sesuai dengan keadaannya. Kayak misalnya ya, orang yang mengikuti diutus Nabi Musa sampai Nabi Isa, berarti nusuk mereka, syariat mereka adalah mengikuti kitab Taurat. Ya, orang yang hidup setelah Nabi Isa sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka mereka syariatnya mengikuti Injil. Loh, ngoten. Lah, tiang sing diutus menangi urip sajene mari Rasulullah SAW diutus sampai sekarang, maka mereka itu syariatnya mengikuti syariat Al-Qur'an ini. Ini semua masing-masing syariat, ada syariat sendiri. Kok gak podo ae? Ajare kok gak podo. Takon podo sing gak ini, takon Gusti Allah. Apa kok gak podo? Ya. Nah, sampean mau syariat saiki mau diterapno syariat Nabi Adam. Gak rabi sampean. Syariat Nabi Adam ini anak-anake rabi ya dulure dhewe. Lho ngelak sakniki sampean Nabi dulure dhewe. Are nglebono kandang ae. Ya. Makanya setiap umat itu dijadikan syariat masing-masing sesuai kondisi. Allah paling tahu. Ya, paling tahu. Sampeyan dikasih salat dina sewengi 50. Yang mana gak nglakoni ngene ae, kepegelen. Wong 50. Wong 5 yang ada ditinyak. Ya, 5 gak iso istiqomah. Ya, pun iki terus karena setiap umat itu dijadikan syariat yang mereka masing-masing menempuh syariat sesuai dengan yang ditentukan Allah. Oleh karena itu fala yunazi'unnaka fil amri, maka janganlah mereka membantah engkau Muhammad fil amri dalam urusan syariat ini. Jadi mereka jangan sampai membantah kamu dalam urusan syariat ini. Ya, wad'u ila rabbik, ajaklah mereka ke jalan Tuhanmu, kepada syariat agamamu Muhammad. Ya,
innaka sesungguhnya kamu la ala hudan mustaqim, di atas petunjuk yang lurus. Jadi kalau sampean kan diperintahkan Allah, kalau kita dalam surat Al-Jasiyah ayat 18, summa ja'alnaka ala syari'atin minal amri fattabi'ha wa la tattabi' ahwa alladzina la ya'lamun innahum lan yughnu anka minallahi syai'a wa inna zalimina ba'dhum awliya'u ba'd wallahu waliyul muttaqin. Kemudian kami jadikan engkau Muhammad ikuti akal syariat ini, ya, kami jadikan engkau dalam syariat ini, ikuti syariat ini, kamu jangan mengikuti orang-orang yang keinginan orang yang tidak paham syariat. Siapa sih nggak paham syariat? WHO buat paham syariat. Makanya sembahyang masih jarang-jarang. Wis gak mau pancen Islam cek bengkak. Wong Islam cek rukun nak ngoten. Ya, masjid untuk mempersatukan umat gak oleh. Ya, kalau desa-desaan. Nek rapet itu berarti barisannya kan kuat. Nek Islam kuat nganut Allah. Nek nganut Allah malah ditolong ngambil Gusti Allah. Ngono lah. Wong Yahudi berusaha, ya apa carane wong Islam gak nganut Allah. Nek gak nganut Allah mesti gak ditolong. Nek gak ditolong gampang kalane. Sajane wong Islam ya cerdas dhewe. Ya gak dhewe kudu cerdas temen. Ya, kepengin cerdas yo nganut Quran iki. Ya. Nah, Quran diunekno tok. Unekno gak ngerti piye kenane hataman. Nggih, soalnya cuma ya, ini cuma lagi ya. Ya wong undangan jam 11 tengene Mbah temu wingi. Jam 11. Kula sadul arek-arek nang dia. Kula golek putu kula. Ojo nglumpuk melok-melok ngono ya apa. Ya, soalnya kan niku acarae istighosah tahlilan. Lah keyakinane ngono nggih terserah. Ya. Wong kula lawas ana gangkongi gak ana Mbah temu piye. Sing ana Yai Tenggulun. Ya. Yai Tenggulun polahe yai sing omahe ngene Tenggulun niku. Lah Tenggulun niku ana wite Tenggulun sing ngethok biyen bapak kula Wanan Wadirham. Sing Wanan iki gak takat, akhire mripate melek tapi gak ketok. Nggih, terus Wadirham mboten napa. Bapak mboten napa. Nggih. Cuma ya kedenda selawe biyen ngethok niku lho. Padahal gawe cagake masjid niku. Ya, mambane ngethok uwit ngene gak tahan ya, gak ketok montone. Iki kira kan diusap jin malah gak ketok ngene montone. Montone melek tapi gak ketok. Ya wong telu niku. Bapak terus Wanan iki ambek Wak Dirham. Ya, sing kendel ya gak apa-apa. Nah, berarti ngono iki berhala iki ngono wis ketok ya ngono. Ya, niku anjane sampe saiki diuripno maneh. Makane enten kuburan ngene pinggir Tenggulun niku dikai tekel keramik. Kerasan wong-wong. Ya, kerasan apa? Ya, kerasan Melayu. Melayu napa? Melayu teko adarane Allah. Soalnya kalau sampeyan ana besar Pak, kok iso sampe tutuk kono ya apa ceritane? Ana Quran mbok ya didelok Qurane ya apa? Mboten atik. Ya, ngoten jarene barokah ala hadiniyah syai'ulillahi laumul. Kula niki sakna jane. Lah gak dilingno iku ya apa nek dilingno karo. Lah apa wong ajarane gak padha ya monggo. Ya, mangkane wong gak iso nrimo kebenaran niku karena 8 niku. Panati golongan, taklid, kebenaran gak sesuai dengan selera. Nggih, niku kan ngoten niku. Ya. Pun. Terus niki jadi mereka jangan membantah kamu tentang urusan syariat ini Muhammad. Ajaklah ke jalan Tuhanmu. Innaka la'ala hudan mustaqim. Sesungguhnya engkau Muhammad di atas petunjuk agama yang lurus ini. Wa in jadaluka, kalau mereka membantah kepadamu Muhammad tentang syariat ini, fakul omongono. Jadi kalau memang mereka membantah kamu tentang syariat, sampaikan kepada mereka, kamu nanti akan berhadapan dengan hukum Allah. Napa? Allahu a'lamu bima ta'malun. Allah akan lebih mengetahui terhadap apa yang kamu kerjakan. Kamu debat ini dengan cara yang batil, dan Allah yahkumu, Allah akan berikan keputusan
hukum di antara bainakum, di antara kamu, yaumal kiamati, besok di hari kiamat, fima kuntum, di dalam apa yang kamu waktu di dunia, fi entema itu takhtalifun, berselisih. Jadi kamu soal agama kok karena ini Gusti Allah ini cocok, enggak cocok merono. Jadi kalau sampean sekali milih ae, makanya kalau sampean ditunjuk oleh Allah, wa anna hadza siratal mustaqim fattabi'u. Sesungguhnya inilah jalanku yang lurus, sing kula tulis ngene mriku, ya. Ikuti jalan lurus, kamu jangan mengikuti keinginan orang-orang yang tidak paham syariat, bercerai-berai, yang membuat kamu itu bercerai-berai jauh dari jalan yang benar. Jadi kalau sampean hanya kembali kepada Al-Qur'an. Nggih, aja Qur'an ini yen dan wong Arab. Qur'an wong Arab. Ya, Qur'an niku diturunno bahasa Arab. Inna anzalna Qur'anan Arabiyyal la'alakum taqilun. Kami turunkan Al-Qur'an dengan bahasa Arab supaya kamu berpikir. Ya, kenapa? Kok bahasa Arab? Soalnya napa? Bahasa selain Arab niku, Pak. Gak koyo susunane bahasa Arab. Ya, susunan bahasa Arab luar biasa. Ya, tapi nek sampean susunan bahasa yang lain, mau sampean diturunno Al-Qur'an dengan bahasa Inggris, wah, keso. Tulisannya mbek wacane gak padha. TV ono, TV One. Ya. TV ono mana TV One. Quran mboten, Pak. Nek Quran iki hak ya hak, kho. Kha mbek kho artine gak padha. Ya. Gak padha kok. Soalnya dalam bahasa Arab niku misalnya bahasa Arabnya qama yaqumu qala yaqulu qailulatan, padha tulisane qala yaqulu qailulatan, qala yaqilu qailulatan, iku artine istirahat di waktu siang. Nek qala yaqulu qaulan, ngomong. Nanti ngomong ambekan gak padha. Ya, bahasa Arab luar biasa, Pak. Pecah sampai tutup 80. Fala yaqulu fa'lan wa ma'alan fa huwa fa'ilun uf'ula taqul fa. Itu nek bahasa Inggris pinten? Mboten enten kata kerja, kata anu wis bar 3 4 wis paling akeh. Nek bahasa Arab mboten, Pak. Memang bahasa Arab itu ada bahasa yang luar biasa. Diturunno nggone Mekah karena di saat itu memang sahabat-sahabat itu rata-rata wong cerdas. Ya, kok turunno nang Indonesia wah lali kabeh ya. Kagak wonge jane kono panganan apa? Daging unta, kurma. Nggih. Jadi daratannya dan memang mempengaruhi kotak kecerdasan mereka. Ya. Akhirnya panganan ketelo, ketebok. Ya. Ya. Enggak banyak betul Pak. Karena turunkan di Arab itu karena memang kondisi orang Arab sampai merusak waktu niku. Yang kedua memang kecerdasannya memang tinggi. Ya, tur bahasa Arab ini memang gampang dihafal, Pak. Sampeyan ke orang terbit hari ini, oh jajak 5 tahun, 10 tahun ini saya hafal, gak kira apa. Ya, Jawa Pos terbit hari ini, sampeyan hafal no, iki sambungannya halaman ini, wes gak kira hafal, gak anu hafal. Tapi Quran, ya, Quran ini soalnya ngeten, Pak. Quran itu nggih, tata bahasane Quran sing ngene Al-Baqarah. Al-Baqarah niku berarti menguasai seluruh bahasa yang ada di ayat-ayat lain. Nglumpuh enten mriku kabeh. Kata-katanya enten mriku. Ya, ini kelebihan Quran. Sehingga Quran ini dinyatakan oleh Allah dalam surat Al-Qamar, surat 54, nggih, ayat 17, ayat 22, ayat 32, ayat 40, padha niku. Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal mim mudzakir. Sungguh kami mudahkan Al-Quran untuk pelajaran. Apakah ada orang yang mau mempelajari Al-Quran? Ini padahal satu surat ini 4 tempat. Oke, kami mudahkan. Makanya kalau sampean misalnya mosok kabeh mondok, ya gak kudu kabeh mondok. Nek kabeh mondok nyalai surat atau bayar 121 gak oleh ngono iku. Enten bagi-bagi tugas. Ya, mosok kabeh mondok kabeh. Ya ono sing mondok ya sing gak. Ya, tapi sing gak mondok bukan berarti gak iso, saged. Oke, karena kita mondok semua itu menurut surat At-Taubah 122 gak boleh. Ya, napa surat At-Taubah ayat 122. Dan tidak sepatutnya orang-orang mukmin itu semuanya pergi ke medan perang. Kenapa sebagian dari setiap golongan di antara mereka tidak pergi untuk memperdalam pengetahuan agama mereka, untuk memberi peringatan kepada kaumnya apabila mereka telah kembali agar mereka dapat menjaga dirinya.
Lho, dadi kan pun enten bagi-bagi tugas niku. Makanya kula sampeyan niki dalam Islam ini kewajiban kula sampeyan adalah kita tolong agama Allah. Orang menolong agama Allah itu pasti ditolong oleh Allah. Karena dari surat apa? Surat Sof ya, ayat terakhir ya. Surat Sof ayat terakhir niku ayat 14 ayat terakhir niku ya ayyuhalladzina amanu kunu ansarullah kama qala Isa bin Maryam al hawariyin man ansari ila Allah qala hawariyuna nahnu ansarullah fa amana taifan bani Israil wa kafar taifah fa ayyadna alladzina amanu ala aduwwin fa asbahu zahirin. Surat apa niku? Sof surat 61 ayat 14. Jadi kalau sampai jadilah penolong-penolong agama Allah. Karena menolong agama Allah mesti ditolong oleh Allah. Enggak, kan? Ya Pak? Wahai orang-orang yang beriman, jadilah kamu penolong-penolong agama Allah. Sebagaimana Isa putra Maryam telah berkata kepada pengikut-pengikut yang setia, siapakah yang akan menjadi penolong-penolongku untuk menegakkan agama Allah? Pengikut-pengikut yang setia itu berkata, kamilah penolong-penolong agama Allah. Lalu sebelahan dari Bani Israil yang beriman dan sebelahan yang lain kafir. Lalu kami berikan kekuatan kepada orang-orang yang beriman terhadap musuh-musuh mereka, sehingga mereka menjadi orang-orang yang menang. Kalau kita sudah mau menolong agama Allah, baru hak kita diberikan oleh Allah di dalam surat 47 ayat 7 ya. Kalau kita mau menolong agama Allah kan kita dijamin oleh Allah di surat 47 ayat 7. Wahai orang-orang yang beriman, jika kamu menolong agama Allah, niscaya Dia akan menolongmu dan meneguhkan kedudukanmu. Dan ini sudah diperkuat oleh Allah di surat-surat lain, misalnya surat Al-Anbiya ayat 103. Al-Anbiya ayat 103 mun kelibatan nih kok. Apa Al-Anbiya 103? Kejutan yang dasar tidak membuat mereka. 103? Al-Anbiya. Oh, keliru. Surat Yunus 103. Surat Yunus surat 10 ayat 103. Suma kemudian kami selamatkan rasul-rasul kami dan orang-orang yang beriman. Demikianlah menjadi kewajiban kami menyelamatkan orang-orang yang beriman. Jadi Allah mewajibkan dirinya untuk menyelamatkan orang beriman. Makanya kita ini jadilah penolong-penolong agama Allah. Artinya menjawab kebenaran. Dene sampean wis iso ngerti pirang ayat, nah sampaikanlah kepada orang lain. Tugas kula sampean dakwah. Nggih, dakwah. Iya nek sing gelem ngaji, enggak gelem ngaji. Nah, itu harus menerima informasi dari orang-orang yang hadir. Istilahnya Rasulullah SAW mengatakan fal yuballigh minkum syahidul ghaib. Orang yang hadir sampaikan kepada yang tidak hadir. Oke, kalau kita sampai ini kok Pak, sampai ayat ini kok 69. Inilah kajian yang sakit kalau sampaikan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni semua dosa-dosa kita, baik yang sengaja maupun tidak, sejak kita sampai ini. Ya Allah, Engkaulah Antal Ghafur Rahim. Ampuni kami orang yang beriman, ampuni dosa-dosa kami, dosa orang tua kami yang telah mendahului kami. Jadikanlah kuburan mereka raudhatun min riyadil jannah. Ya Allah, tunjukkan kami ke jalan yang-Mu ya Allah, yang Kau ridhai. Berikan kemudahan untuk mencintai Al-Quran, memahami Al-Quran, hidup bersama Al-Quran. Ya Allah, jadikanlah kami semuanya ini Kau selamatkan dari bencana yang sampai sekarang masih belum berakhir, yaitu dari COVID-19 ini. Hanya Engkau yang Maha Kuasa untuk melindungi kami, keluarga kami, jamaah kami, orang yang beriman dari segala musibah yang sampai sekarang ini belum berakhir ini. Ya Allah, ya Allah, janganlah Kau menghukum kami, menyiksa kami karena kelupaan dan kesalahan kami. Janganlah Kau berikan beban yang berat bagi kami, yaitu beban yang di luar kesanggupan kami, sebagaimana beban yang telah Kau berikan kepada umat-umat sebelum kami. Ampunkan dosa kami, maafkan semua kekhilafan kami. Tolonglah kami ya Allah untuk menghadapi mereka-mereka yang kafir. Ya Allah, berikanlah istri kami, anak cucu kami, anak keturunan kami qurrata ayun yang bisa menenteramkan hati kami. Jadikan kami dan anak cucu kami sebagai pemimpin orang yang bertakwa. Ya Allah, Rabbana innaka jami'un nas li'amil la raiba fi innaka la tukhliful mi'ad. Berikan keberkahan hidup ini ya Allah. Mudahkan
semua rezeki yang kau berikan kepada kami. Berikan kebenaran, rubah keadaan kami ke arah keadaan yang lebih baik. Engkau la muhawwinal qubur, hawil umurna ila ahsanil ahwal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.